mandimise umgomo vice esizawuhamba phansi kwawo othi from the gates to the heart, the full circle of gratitude. Ukusuka emasangweni ukuya enhliziyweni, isandla esipheleleyo sombulelo. uPawulos ubhala le ncwadi uyibhalela a new church in Colossae. This church, it is formed while he is in prison. Eyona nto ibanga ayibhalele le nkonzo okanye libandla uva nge-founder yebandla ukuthi the church is in identity crisis. There are people, a brand of experts, ephumileyo apha ngaphakathi kwebandla okanye eye yakhula apha ngaphakathi kwebandla, yafundisa iphilosophy of lack. Ithi uYesu ulungile, kodwa ukuba noYesu kodwa is not enough. Uthi le mfundiso xa ingena kwaba bantu, ithi you need, for you to be spiritually mature, you need special knowledge. Ithi you need strict rules and mystical visions. Now uPawulos is disturbed xa esiva le nto ngoba uyamazi uYesu. Uyayazi into uYesu ayenzele eli bandla. Uyayazi uYesu into ayenzele abantu bonke. Uyababhalela ileta, engumxholo wale leta ume ngento yobana Jesus is supreme and in him you are complete. Sukuyithandabuza loo nto yokubana in him you are complete because you are made full in him. Uthi ke ngoku xa ebabhalela aba bantu, uthi niphelele. Ubabonisa ngantoni ukuba baphelele? Ubabonisa ngokubakhuthaza ukuthi njengokubana nimfumene uYesu namamkela nendela kuye naqiniswa kuye emoyeni, phuphunyani umbulelo. Isign yokuphuphuma umbulelo ibonisa ukuthi uphelele, ngoba umuntu ongenambulelo, someone who is spiritually poor, is very good in complaining and grumbling. So nina nipheleleyo, phuphumani umbulelo. Le ncwadi kwezi vesi zintathu sizifundileyo, Pawulos ubalula kathathu umbulelo. Uthi nibe nokubulela, uthi with gratitude in your hearts, athi nibulele ngaye kuye uThixo. Bulelani kuThixo ngaye uYesu. So kwezi vesi zintathu, and this made me curious into yobana kule chapter, kule ncwadi ine-chapters ezi-4, uPawulos ubalula kangaphi umbulelo. Kuba bendiqale kuchapter 1 ndamva esithi asiyekanga siyeke ukumbulela uThixo ngaloko sevayo ngokuguquka kwenu. Aphinde athi xa usehla nayo kulaa chapter yokuqala umve esithi ebathandazela uba mabakhule elukholweni, mabakhule kwazini uThixo, mabakhule kubulumko, athi nibe nombulelo. Now ndiye kuGoogle into yobana uPawulos kule ncwadi kayi-7 ubalula umbulelo 7 times in this book. Siyayazi u7 uthi uthetha uthini, i-completion, ingqibelelo. Now kule ncwadi Pawulos uyabaprovela into yobana in God you are full, in God you are complete. And ubomi bukaPawulos, siyamazi uPawulos sonke. Xa sijonga ubomi obu bukaPawulos, lo mbulelo athetha ngawo, ubomi bakhe bungumzekelo wawo lo mbulelo. Ngoba uPawulos xa ebhala le ncwadi uyibhala esentolongweni. Kuthiwa ubotshelelwe to a Roman guard. He's tied to a Roman guard.
ndinezama uyipicturisha ke ngoku le nto endlini encinci engathi lela gumbi langasese ubothelelwe kule ndoda, yonke i-movement yakho ihamba nale ndoda, uyozithuma uhamba nale ndoda ibothelelwe kuwo. Awuna-privacy, isidima sakho sihlutyuliwe kuwe, inkululeko yakho ihlutyuliwe kuwe, your reputation is gone. Kodwa uPawulos kuloo meko injalo umisa umbulelo. Xa ebhalele libandla uPawulos umisa umbulelo kule meko yengcinezelo. Usibonisa ntoni uPawulos xa esenza le nto? Usibonisa ukuthi umbulelo awuxhomekekanga kwimeko yakho. Umbulelo sisigqibo osithatha kuwe, wenza umbulelo ngoba uyamazi ukuba uThixo ungubani kuwe. Uyamazi uYesu ukwenzele ntoni. Namhlanje okanye kule weekend sima kule ndawo uTuvice Ebenezer, 10 years of grace, God writing our story. Ebenezer simisisi ilitye lesikhumbuzo. Into ebanga uVice asinike lithuba okanye executive yeguild isinike lithuba ifuna uba sibone sijonge emva ubuThixo usenzele into. Kule 10 years uThixo usenzele intoni. And uVice xa ebewumisa lo mgomo, ebewumisa for this spiritual marathon weekend. Kodwa ndifuna ukuthi olugqatso esilukulo, it's not a short marathon ye-weekend. Our lives, our Christian lives are a marathon. We are in a spiritual marathon every day in our lives. Now, uPawulos ukuze siluhambe kakuhle uhambo sikulo okanye olugqatso sikulo funeka sibe nombulelo. Gratitude must be the fuel of the race. Ndayijonga le nto ithethwa nguPawulos. Ndayijonga le theme kaVice. Bendithe sihamba phantsi komgomana othi from the gates to the heart, a full circle of gratitude. Ukuze siyiqonde kakuhle le nto uPawulos ayithethayo, funeka si-understande ukuthi uPawulos is shifting i-position, is shifting indlela esijonga ngayo ukwenziwa kwezinto. Uthatha into ye-Old Testament, a beautiful story or a beautiful philosophy in the New Testament. Apha abantu bakaThixo bebehamba ngenyawo baye etempileni. Abantu bakaThixo xa befuna uba sebukhoneni bukaThixo, they had to travel to a building. Xa befika kule building, there was a protocol yokungena. Wawungasuki ungene nje. There was a protocol yokungena. Ngena nemasangweni akhe ngokubulela nasemakhusini akhe.
passcode yokungena in God's presence. Kwakuculwa indumiso, wawungasukungeni nje. Kunjalo nje xa ungena kule ndlu, ubukho bukaThixo buhleli kwityeya yomnqophiso endaweni ekhuselekileyo. Xa ungena ngale ndumiso, le password kungenisa ezigeyithini ngaphandle. Ayikungenisi nakulaa ngcwele yeengcwele, ikungenisa egeyithini ngaphandle. Into eyayenzelwa yona le passcode yayikukulungisa ingqondo yomntu, utshintsha, ukuzolisa umphefumlo, ngoba usuka kuxokozelo lwelizwe. Now you are coming to a sacred place where you are going to be in God's presence. So ukuzolisa ingqondo zabantu, kwakufuneka bengene ngalo mhlabelelo okanye bengene ngale ndumiso. And xa ungena phayana, kuthiwa wawungangeni nelist ye-complaints. That is why kusithiwa ungena ngombulelo, because alikho ixesha lokufika nelist enezicengcelezo ze-complaints and demands. Kodwa ungena uzolile, ungena ebukhoneni bukaThixo. Yinto entle ke ukuba sebukhoneni bukaThixo. Kodwa ingxaki nale ndlela ekwakusenziwa ngayo is that there was a limitation. Kuba njengungenile nje kule tempile, wazola umphefumlo wakho, wasebukhoneni bukaThixo, ufuneka uphumile. And you are going back to the noisy streets. You are going back to the neighbors that you are fighting with. You are going back to that boss ongakuphethanga kakuhle. Iphume nalaa nto ubukuyo ngoba ngoku ujongene nobomi bakho. Kodwa uPawulos apha utshintsha izinto. Uthi endaweni yokungena, ngoku masihlale ebukhoneni bukaThixo. Now siyahlala ebukhoneni bukaThixo, singeni nje. Uthi xa ecacisa kakuhle kule ncwadi yamaKolose, ivesi yokuqala esiyifundileyo u-15, ithi, lest the peace of Christ rule in your hearts and be thankful. There is peace now kule tempile esikuyo. Okwesibini, ithi, let the message of Christ dwell among you richly, singing to God with gratitude in your hearts. And whatsoever you do, whether in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through him. Niyalazi mose esasifundo sithi anazina ukuba imizimba yethu iyitempile kaThixo. This is where the shift is. Siphumile ngoku kuya kwitempile eyakhiwe ngezandla. Singena kule tempile safumana unxibelelo nayo ngokufa kukaYesu. Ngoba kuthi uYesu xa edwanduluko kokugqibela wawuphuphume umphefumlo wakhe, lakrazuka ikhuselo lengcwele ukusukela phezulu ukubheka ezantsi, yasinika loo nto intoba sikwazi uziyela ngqo kuThixo. Yathi ke ngoku imizimba yethu yayitempile yomoya oyingcwele ohleli ngaphakathi kwethu, siqhutywa ngumbulelo. Ngoku asidingi indlu lapha sihleli kuyo, imiphefumlo yethu ihleli kule ndlu. Nanko ngoku mahluko le nto uPawulos asenzele yona, asibonisa yona, uba ngokufa kukaKristu, ngokufa kukaKristu we are complete. Asidingi ugcwaliso, asidingi special knowledge, asidingi izinto zongezelelweyo, ngoba ngokufa kwakhe sinobomi. Weza ukuze sibe nobomi, sibe nabo ngokugqibeleleyo. Because uthi xa ethetha uYesu uthi, the thief came to steal and destroy, but I came so that you may have life and have it in abundance. So ngoku Yesu sinobomi,
That is why sikwazi ukuba nombulelo. Ithi ke ngoku le nto sikhawulezile. uPawulos sibubonile obakubomi entolongweni. Kunjalo nje siyamazi uPawulos ukuthi laa nto ithethwa kuverse 16 yokuthi ngezango neengoma neendumiso. Uthe esentolongweni etwatyushiwe wavalelwa, kodwa wadumisa ngaphakathi kwalaa ntolongo. Wadumisa ngaphakathi kwalaa ntolongo, washukuma uThixo, kwakunyikimo babonakala ekhululeka amakhamandela kubo. Laa nto siyiculayo sithawe amakhamandela physically kubo, awa amakhamandela ngenxa yendumiso esuka ngaphakathi kweentliziyo zabo. Zabathi sibethiwe silapha ngenxa yoba silwela noYesu. Uyintoni nalo Yesu ezimpilweni zethu? Bathi baba nombulelo wokuthi kule ndawo sikuyo siza kukudumisa ngoba siyakwazi ukuthi ukhona. Indlebe yakho ayikude ukuba ingangasivi, isandla sakho sikufutshane ukuba singangasihlambuli. And therefore we praise your name in the midst of our situations. We don't wait for the situation to change. We don't wait for the circumstances to change. Uthi xa ebhalela ibandla laseThesalonika athi ezintweni zonke bulelani. Akathi bulelani for izinto zonke. Uthi kodwa in those situations asizumbulela uThixo ngoba sejele sithi sibulele into yobana ngoku sikule jele, kodwa sibulela ukuthi kule jele sikuyo ukhona wena njengoThixo. Usithembisile elizwini lakho wathi asozusishiya, sozusiyekela. We thank God for the gift of life. We thank God for protection. We thank God for provision. Ngoba ileki yona ilizwe siphila kulo lisikhuthaza ukuba masikhalaze amaxesha onke. Xa ndizijongile mna ndibona into engekho enough, ingathi ndinganalandlu yase-next door. Xa ndijonga imoto kaMama uNdlovu, ingathi ndinganala moto kaMama uNdlovu. Xa ndijonga ifika kabanibani, ingathi ndinganala fika kabanibani. We are never content with the situation uThixo asinike yona. Asikho content zindawo uThixo asibeke kuzo. Kodwa uPawulos akusifundisa uba masonele kule ndawo uThixo asibeke kuyo. Sibulele ngobana kukho umuntu orhalela lo mzimba wakho wena ungonelisekanga. Kukho umuntu orhalela le nto unayo, and le nto unayo yayikhe yangumthandazo wakho. It was once a wish uThixo ukunikile nangawonelanga yiyo ufune into. Uthi uPawulos ndazifundisa ukwanela, ndiqhelene nenhlutha, ndiqhelene nendlala, kodwa ndazifundisa ukwanela ngoba ndiyazazi ukuthi ndinako ukuzenza zonke izinto ndikulo undomelezayo uKristu. It is not by my power, it is not by my might, but it is through God, through Christ who strengthens me. So ndikule ndawo ndikuyo today ngoba ndiyayazi ukuthi uThixo nguyobhala ibali lam. UThixo akakagqibi ngebali lam, uThixo usabhala. So mna into endizawuyenza kukuthe enkosi ba, kukuthe enkosi ba. Sikhawulezile uPawulos xa ethi masibe nombulelo, akathi this is just an offering of self-help tip. Ayiyo la siyazazi moseza hacks zobana ukuze ndive kamnandi, this is the hack, ukuze kuthi this is not a hack. uPawulos uthi masibe nombulelo, akathi masingayi acknowledge inhlungu yethu. Inhlungu yethu yona ikhona, and uthi masiye nenhlungu yethu uThixo sinombulelo. Uthi do not be anxious about anything, but about everything pray with ngako konke ukukhunga nokuthandaza unombulelo. Athi when you do that,
The peace of God that surpasses all understanding will guard your heart and mind in Christ Jesus. So inhliziyo zethu nengqondo zethu, yayibona inhliziyo yami lapha, inhliziyo lapha, ingqondo lapha sithethe. Kodwa ke uthi inhliziyo zethu nengqondo zethu ziyagcineka kuKristu xa sinombulelo. So akuphuma singazithandazeli ingxaki zethu. Kodwa ngoku sizicelelayo ezi zintsha, kukho iversion endiyithandayo, I think it's the New Living Translation, ithi bulela uThixo ngale seyekwenzele yona. Celo ityelayo umbulele uThixo ngale seyekwenzele yona. Because the fact that we are able to come before God, khona into uThixo ayenzileyo, the gift of life. Unomphefumlo osahlangene nenyama. Therefore unaso isizathu sokuthi enkosi ba. Unaso isizathu sokuthi Ebeneza Nkosi yami kude kwalapha undinceda ngobana unayo into uThixo akunike yona. Ileki yona will be there. Ngoba sasithwe sizawuba nazo imbandezelo ehlabathini. Kodwa we must not lose heart because Yesu seyelolisile ihlabathi. So in the midst of eza problems, uthi ezi zinto ndizithethile ukuze nibe noxolo. Before athi ehlabathini nizawuba nazo imbandezelo, uqale wathi ezi zinto ndizithethile ukuze nibe noxolo. Uze sibe nalo uxolo, kufuneka sibe nenhliziyo ezi-appreciate-ayo. Ukwazi uyibona into uThixo enhle ayenzileyo apha kuwe, ukwazi uyibona into uThixo enhle ayenzileyo kuneighbor yakho. Ube kwazi uyenza into uThixo ayenzileyo kubantakwenu and appreciate and thank God for them. Uqhwabela abantu bawinayo elifini ngoba neyakho 10 iyeza. Ngokuthi mna when the time is right ndiyakuzikhawulezisa ezo zinto. So uba ngoku usenoviko enyameni, it's because the time is not right. Uthi umbhali wencwadi yeDeuteronomy uthi nimkhumbule uYehova uThixo wenu owanikhuphe iphutha wanityisa imane entlambo nihamba iminyaka eyi-40 ezama ukujonga iinhliziyo zenu ukuba nizayigcina imithetho yakhe. So mhlawumbi le nto ujongene nayo, it's because uThixo usakujonga ukuba uready na for the blessing that we are praying for. Kanti kulunge wena ukwazi ukwanela ubulele kule ndawo kuyo, uThixo uza kunika into elandelayo. Kodwa usakhalaza usagrablisha, it means kuse-empty ngaphakathi. Umphefumlo usalambile. We need a shift. Thandaza ke kuThixo, thandaza kuYesu, nguye kuphela onako. Because Yesu noThixo banako, akho nto banqabelayo. Nale meko yakho ingathi inkulu. Le meko yakho ingathi inkulu, incinci kubo. Uthi ke ndiye ndazama ukujonga kule ncwadi, kwezi ncwadi zikaPawulos sifunde kuzo from chapter 1 verse to chapter 4. Ndizama uqonda into yobana why should we be thankful? Utheni kufuneka sibulele? Uthi uPawulos kufuneka sibulele because of what Jesus has done for all believers. Uthi this is a solid rock beneath our Ebenezer. Ukuti Jesus rescued us from darkness. In the book of Colossians 1:13, Paul tells us that Jesus has delivered us from the domain of darkness and transferred us to the kingdom of his beloved Son. We were hopeless, lost in sin and in darkness, bound by our past and sins. God, he broke our chains and gave us a brand new home and a brand new name. Now we are called beloved. We are no longer slaves. We are friends. We are beloved. Abathandwa, abantwana abakhethiweyo. Uthi okwesibini siyambulela uThixo because he gave us true peace. Paul speaks of the peace of Christ. Uthi ke xa ecacisa uxolo lukaYesu
lulawule ezinhliziyweni zenu. Ndifuna ke ngoku nisebenzise imagination yenu. What do you describe as peace? Siye sithi kukuzola. It's a calm moment. But uPaulos akusibonisa ukuthi le peace esinayo, it's a relational peace. It's peace that comes with a relationship with Christ. Uthi xa yeyicacisa, uthi we were once enemies of God because of our sin. But uYesu ngobana wasixolelanisa emnqamlezweni. Sinoxolo noThixo. Olwaxolo is guaranteed. Akho nto sidinga uyenza ngaphandle kokholwa kuYesu ukuzola xolo silu experience. Nokuqeqesha iingcinga zethu. He made us complete. Uthi in him you have been filled. So in him uphelele. So namhlanje, as we say Ebenezer, asibulala uThixo nge-physical blessings only ezibonwayo. Simbulela ngobunzulu benhliziyo zethu. Sibulela ukuthi uYesu wasisindisa. The gift of salvation. He bought our peace walithela uxolo lwethu emnqamlezweni. Kuthiwa nithengwe ngexabiso. He filled us. Filled our empty souls. Yile nto sikwaziyo ukubulela uThixo ngoYesu Kristu. If ke ngoku yonke le nto siyenzeka, kolu gqatso lobomi sizawuhamba, zizawuba khona ii-potholes, azawuba khona amagingxigingxi, zizawuba khona ii-speed humps, zizawuba khona ii-stop signs, zizawuba khona ii-traffic lights. Kodwa we are invited to not only focus on those things, but sifocus ekutheni umbulelo ngale ndawo uThixo asibeke kuyo is the fuel for our next mile and our next mile until we get to the end of the race. Sizawuyeka vice. Ziyozela igilders. Asizujonga. Xa sijonga apha, uYesu sisindisile. uYesu usihlambule. Utheni sisagramlisha? Why are we still complaining? It's because it's human nature. I-human nature isibonisa into engalunganga. I-human nature isibonisa what we don't have. One of the main thieves is gratitude, the entitlement. When you feel God owes you something, when you feel your spouse owes you something, when you feel your partner owes you something, awuzibonela because unale nto ithi ifanele ubinjani. So we need to shift indlela esenza ngayo. Let's turn the entitlement and let's reduce the entitlement and the expectations so that nantoni na noba incinci kanjani uThixo asinike yona sibe nakho ukuyibulela, sibe nakho ukuyi-appreciate ngoba siyayazi izolo besingenayo. Eyesibini isela i-comparison. Andinayo unayo yena. Ayikho wena uThixo into akunike yona. Ukhona umuntu lapha ongenanto ayenzelweyo nguThixo. And I will say mhlawumbe ayibonakali. Kodwa nomphefumulo uphefumulayo sisipho uThixo akunike sona. Uthi umfundisi bethetha apha izolo uthetha ngeCovid. Uthi kwakuba nzima nokuphefumula. Someone who has suffered a panic attack will understand
and appreciate umoya lo awuphefumulayo, the ability to take in the air, because kukho abantu that are struggling ukungenisa la moya, abafakwe oxygen esibhedlele because abakwazi ukuphefumula, kodwa wena uThixo ikhona into akwenzeleyo, uyakwazi uzithathela umoya wakhe uphile ngawo. So we thank God for that. Enye ke ingozi, spiritual amnesia, ilibane. Uyilibane le uyithandazele, uyilibane le uyenzele. How do we change that? Ndizawuninika ukwenilokhe niza. Uthi xa uqala imini yakho ekuseni, ungekajongi ifowuni, ungekajongi istatus, ungekajongi anything, ubulele ngezinto ezintathu ezikulaa bhedi okanye kulaa mondlalo wherever apho ulala khona, kulaa ndawo ulala kuyo, ezivula amehlo ucinge nje into ezintathu onobulela ngazo. Naxa kuphela imini yakho uphinde ucinge ngezinto ezintathu onobulela ngazo. Uthi xa uhlamba izitya ugqiba ukutya, uthi Thixo ndibulele oku kutya kungcolise ezi zitya, ngoku ndinomsebenzi wokwenza because you have provided. Uthatha ke ngokwezi daily chores. Xa walker to the station or driving home, uthathela ukuthi inkosi ndibulela the mode of transport, noba zinyawo zam ezisakwazi ukuthwala umzimba wam, noba imoto yam it's moving forward. I thank you, God. Eyesithathu, simise a filter la vesi yokugqibela ethi noba into onoyenzayo in word or deed, do it in the name of the Lord. So xa umisa la filter ke ngoku, whatever filter, uzawuthi xa uza kwenza into, uzawuthetha into, ubuze uba ndingayenza nale nto ndiyenzayo egameni likaYesu. Ndingayithetha le nto ndiyithethayo ngoku egameni likaYesu. If I knew Jesus was listening and Jesus was checking, bendinoyithetha nale nto. Then sivula ke ngoku ingqondo zethu to Jesus' presence and the Holy Spirit presence in our lives all the time. Akukho nto angayiboniyo esiyenzayo. So yonke into esiyenzayo siyenza egameni likaYesu. Sinomzekelo konguYesu Kristu. uYesu uphilile apha ezantsi emhlabeni njengam nawe, and umbulelo ubonakalisile throughout ubomi bakhe. Uthi uYesu ephezulu ejongene nesihlwele esilambileyo, kukho izonke ezihlanu nenhlanzi ezimbini nabantu abayi-5,000 phambi kwakhe. But he didn't focus on the scarcity and the lack. He focused on what was available. Wathatha wabulela qala, jonga phezulu wabulela. Ndithe xa ndiyifunda le nto ndathi mhlawumbi nalo mthandazo siwenzayo before sitye awukho right, ngoba sithi ngelaa xesha thina singabantu bocela asinalo ixesha lobulela. Nakulaa mthandazo sibulela ukutya siyacela, because sithi for what I am about to receive, Lord, make me truly thankful. Why are we not saying for what I'm about to receive, Lord, I am truly thankful, because he has already provided. Kodwa siphosa kuye yonke into, asifuna uthatha responsibility. For what I'm about to receive, I am truly thankful, because you have provided. Usinika lo into uYesu. In the midst of grief, phezu kwengcwaba likaLazaro, uYesu yema uyathandaza ujonga phezulu, uthi ndiyabulela bawo ukuba undivile. Bendikwazi futhi uba wena uzawundiva, kodwa bendisenzela ngokwesi sihlwele silapha, ukuze sikhowe ukuthi wena wandithuba. Scarcity, grief, in the difficult moment yobana ezawunikelwa ngemini elandelayo. Xa eqhekeza isonka again, before aqhekeza isonka uyabulela. Akajonganga le ngxingongwa kuyo, kodwa uyayazi ukuthi eyona nto izamnceda kukukonektha nobawo, and ukonektha njani nobawo? Ukonektha ngombulela.
So, brothers and sisters, as we close, ningazifumani nibotshwe yilaa trap ethi ndizawubulela xa kuthe. Ningazifumani kulaa ngxaki ithi ndizawubulela xa uThixo endenzele le nto. Xa uThixo enondinika laa promotion, I will thank him. Xa uThixo endinike laa moto, ndizambulela. Xa uThixo mbulele ngoku, because uYesu uyasibonisa kulaa mizekelo ndinike yona into yobana uThixo engekenzi kodwa uyabulela. Ngoba uyamazi uThixo ngexesha lakhe uzakwenza. So ningaziboni ni-trapped ekubeni nithi sizawubulela ngoba nizawuphoswa ngamathuba okubulela, nizawuphoswa ngamathuba okuzukisa uThixo. uThixo seyenenzele ngoba nijongelane naye. In this spiritual marathon of life, zikhona ii-podcasts njengabe nditshilo. Zinintsi izinto ezikhoyo esinojonga kuzo singabuleli. Kodwa ngoba siyamazi ukuthi uYesu wesenzela ntoni esidibanisa noThixo, asizufowukhasa kwezaa zinto, sizawutshintsha isimo sethu. As we pause namhlanje sisithi Ebenezer, Nkosi yam, it's just a pause. We are not ending the race, but we are taking a pause to catch our breath and look back. Aba babekhona 10 years ago or before naloo 10 years, bayakwazi ujonga izinto ezehlileyo kule weziligildi nesi spiritual marathon ngelaa xesha. Kodwa above that, more than that, I'm inviting you to take an inventory of what God has done kule 10 years yobomi bakho igqithileyo. Ngoba umbulelo wakho noEbenezer wakho uzawuzinza xa ukhe wathatha ithuba wajonga emva. Kodwa if wena awunalo ixesha lojonga emva, awuzuyazi nokuThixo ebeyenzile, mhlawumbi ukunikile izolo, kodwa sewuyicela ngoku because khange uthathe nethuba loyibona into yobana nantsi sendiyifuna. Ezinye izinto esizicelayo sesinazo. But because amehlo ethu are fixed on scarcity than gratitude, siyaziphosa ezi zinto uThixo asenzele zona. So the enemy of your soul is trying by all means to show you what is missing. But in Jesus Christ, you are complete. And therefore, xa simbulele uThixo, siyalazi uba uThixo alibhalayo. He writes a masterpiece. Uba alikabikho i-masterpiece, it means alikagqitywa. uThixo usabhala. So wena linda. Linda ungayeki ukuthandaza. Linda ungayeki ukubulela. Linda ungayeki ukukholwa. Linda ungayeki ukuthemba ngoba uThixo usaqhubeka nebali lakho. Uthi kuVayisi xa sizawungena kule nkonzo, uthi mama, uThixo usenzile izinto. uThixo usigqithise ezintweni. uThixo usithandile, and therefore sicela ithuba kule nkonzo yakho yombulelo yokusinika ithuba lokuzanga nemibulelo yethu kuThixo sizothi enkosi baba, sizothi Ebenezer Nkosi yam, kude kwalapha undinceda. Sizothi Ebenezer Nkosi yam, uxolo lwakho ndiluvile entliziyweni lam. Ebenezer Nkosi yam, ilizwi lakho lihleli ngokobutyebi ngaphakathi kwenhliziyo yam. Ebenezer Nkosi yam, ngoba usukela namhlanje yonke into endizawuyenza ndizawuyenza egameni likaYesu. Noba ndiyathetha noba ndiyenza ndizakwenza egameni likaYesu, ndimbulele uThixo ngayo uYesu owezayo ukuze ndibe ne-complete joy. And because the world didn't give me this joy, I have no doubt that it will not be taken from me. It will be me who surrenders it by focusing on the negative.
but xa ndijonge kuThixo okhomplethi obugqibelelisileyo ubomi bam, siphumile ngoku kwiitempile ezakhiwe ngezandla, and therefore umbulelo wethu ayiziba into yakanye ngecawe. Umbulelo wethu yi-lifestyle, yinto yemihla ngemihla. As we wake up, as we work, as you write that email, you are worshiping God. As you wash those dishes, you are worshiping God. As you thandazela lamyeni, you are worshiping God. As you thandazela ezinto zishotayo, you are worshiping God. In word and deed. Ngegama likaYesu. Sizawungena ke ngoku kulaa nkonzo ukunondyebo. Nondyebo, ndicela ubeke ilaphu apha. Wonke umuntu onombulelo kuThixo. Some of us baleqa u-50. So xa sileqa lo 50, when we look back, sithe Nkosi Sibawo for 48 years of grace. Asijonganga just the 10 years, sijonga 48 years ekuzalweni. uThixo wanika umama umntwana wathi umama lo mntwana ngubusiswa because she's going to be a blessing in my life every day, day in, day out. Ndijonge le ndawo ndikuyo ngoku, izinto endigqithe kuzo ndizothe Nkosi Sibawo. So sizawuzisa imibulelo yethu, kuzawuculwa ngabahlabeli ubulelani kuYehova. Sizise imibulelo yethu, emveni koba imibulelo yethu siyibekile apha, sizawuthandaza sonke, because each person has done a reflection. Wajonga ukuthi uThixo umenzele ntoni ebomini bakhe. Mna ndinombulelo, futhi nale mali endinayo incinci ngombulelo endinawo. Ndizama ke ngoku laa nto bendithe izinto ezintathu ngemini. Sibulele uThixo xa kujika ilanga. Namhlanje uThixo ndimbulela ngosapho andiboneke lona. Usapho, abantwana bambala. My husband is here. Ndiyambulela uThixo ngezo zinto. Ndibulela uThixo ngabantwana bam bomoya. These guilders ezigcwele apha ngabantwana bam bomoya. I thank God for that. So that my family, spiritual and physical and biological family, ndibulela uThixo ngalokho. Okwesibini, ndibulela uThixo ngoVice wale Wesley Guild. uVice besine opening service yeWesley Guild ayiqale ngonyaka. uVice ndimbona uba akekho right, ingathi unesifuba, unento ekhohlelayo. Zihamba inyanga ndingamboni uVice, ndibe nesithukuthezi ndimbhalele uba hayi Vice wam andikuboni. Athi mama bendingaphilanga. Ndizibethe ezomzali into yoba umntana athi bendingaphilanga kodwa sendingcono ngoku, into ebonisayo uba le ngulo ithatha ixeshana kodwa bendingaphilanga. Ndithi singabazali abanjani, ndimngcolise naye into yoba ugula njani wedwa sikhona singabazali. So ndiyambulela uVice ngempilo kaVice. Izolo uVice apha ebenesifuba again ebusuku. Vice ndiyakhalima kuThixo into yoba mayingenzeki into yoba qho sine-event yeWesley Guild wena ubandisa isifuba. Today we break that change yesifuba uVice, so that uVice akwazi ulonwabela inkonzo yeWesley Guild. Okwesithathu nokokugqibela, ngecawe siyobona uPhumlani. Xa siyobona uPhumlani ufika uSibabalwe nomthandazo. Andimazi uba uSibabalwe lalizwe belibeka uba belindawo. Futhi iveki yonke khandibe nalo ixesha lolibuza, kodwa ndibambe into enye ethi nguThixo onako ukusimisa. Wathi bra,
ngoku nikela kuThixo wakumisa. That sounded harsh. Kodwa ngumthandazo ebewenza ngela xesha. And yesterday I saw Phumlani here and I cried. When I saw him standing here, I cried. Kuba ndithe wena Thixo awulijikeli ilizwi lakho. UnguThixo nyanisekileyo. So I thank God ngobomi bukaPhumlani and trusting God ngobomi bukaPhumlani ukuthi uThixo uqalile umsebenzi olungileyo ngaphakathi kwakhe uza kuphumelelisa. Ndimane ezo nto zintathu. Nonke ninazo into enifuna usibulela. Nansi methi. Bulelani kuYehova. Sizise imibulelo sithandazeni sonke ndinikele inkonzo kaVayisi kuVayisi.